Maikanem Apilin. Tinapalapas, nasakit tinagam ni Victor iti ipupusay iti amana. Nang runa ket gapwanan pay dagiti managdakdakes ti ipupusay na. Nakunana kini Ella ano biyag ti amana ti pinukaw dagiti kriminal. Ti biyagdan tumet ti pukawen na. Kabayatan na. Nagpakadadaami ken lando a sumalog da manipod iti kuta da tapno agpakabisera da. Pinatgan met ti pangulo da ti kiddaw da. Nagsasabat ti dalanda kada Ella. Itagagayem adto intituloy ti nobela tayo ana paulwan. Maikanem Apilin. Juan, mailasin kong ni Ami day ta babae. Uray kasta tilanga na anak atin pintas. Amok nga iso day ta. Dayjay, kitkitaan da iti kadwa na damam Carlota kan Victor nga imuna. Ella, anya ta na aramitan. Umay ka. Anya tinakita. Wen ma'am, umaya kon. Aday ta. Maibatog akon iti ayan dagiti dua anak katakdar. Ami? Yeah. Aglulo. Napandan. Ante Ella. Asino tagi dyan? Ama mo ya? Saan? Ala, mapantayon. Ami, ni Victor Dajay. Ni Ante Ella matay kadwa na may sa. May lasin ko nga oray nakabelo. Kat napanagnagak nga iso, hindi inasit ka na ta. Poston, di ka nang sangit. Sumardeng ka nami. Ni Victor Dajay lang to. Iso. Wen, ni Victor Dajay. Saan na tanay lasin? Sabagay. Saan mat ngamin adata ti taltalyawan na? Ni Ante Ella talaga tinakadlaw ka data. Anya na pa na kay ranranana. Ngam, apaya di mo kinasarita? Saanin anas kan lang to. Oh my God. Mapantan. Pumanautan dito'y parke. Sige. Anita, anya nga ta na mapantama ti mansyon ni Rodrigo. Anya? Wan, sarong karan tamat kampay iti. Iti anya aga po? Makipagladingit ta kampay iti. Sikan no kayak mo. Mapanta, narigat mo ta. Amangan no damay baga ni Carlota. Nagruna pa kat amigo ni Rodrigo. Dahil di Rodrigo kunakuma. Sige. Patgak ti kayat mo. Mapantang rod. Ngam, saan tangag bayag ijay? Hey! Guardia! Esramon ti gate. Sir! Hey! Ya! Ya! Guardia! Sa dino kano ti papanan ni Victor? Di naman imbaga, ma'am. Nakakabalyo. Sige, ma'am. Sige. Mapan nga ta, ije asyenda. Nakarikap ti gate. Bumaba ka, tagtuktok ka iti gate. Uno, agdoorbell ka, no adda doorbell dita. Awan ka di ti mangilukat iti gate? Dina, agawaam, mapan ka iti silad ni El. Ibagam asaan arumrumwar. Awan, ma'am. Adadadon niya Anita. Ibagam kan kwa na dayta. Inkan, agawaam. Wagin ako.
Siya kunti mangisagana iti ipasangok kada Anita ken Mayor Simon. Sige, agmerienda kayo pa'y Doña Anita. Mayor. Agyaman kami. Saan nanasken anang isagana kapay, Carlota? Kumusta kan? Pasensya kan, Carlota. Saan kami nakaumay di nakamasayag na di amigo Rodrigo. Tainairan na ngawan iditiwayak. Iswa pasensya kan, ha? Awan anyaman na, Mayor. Ket itata at danwayak, iswa nakaumay kami. Agyamanak iti pan nakipagladingit yo, Mayor. Ako rika. Siksika ka di dito'y mansyon yo. Ayan dagiti babaw ninyo. Natay ti may sa ababaunin mi ditoy. Pinatay dagiti awanan konsensya at tao. Kat dagiti upat anat da. Nagbakasyon da pa ilang. Nga magsublita matladakos. Kasta ka di? Imbaga kadakwada nga oray sa andan nga agsubli. Tanarigat mat no kanayon amabut-buteng da dito'y mansyon. Nabilag dagijay ngagtatakaw. Tauray adda gwardya dito'y mansyon. Kinabailan da pa'y laeng apinaksyat ida. Adudang amin. Pasurot ida ti Diablo. Da kayo, Mayor. Doña Anita. Awan ka di tinagpangpanggap iti dakas ijay mansyon nyo. Ako Sabali ti panagkita ni Carlota kada kami. Kaslanapnuan kura. Amuyo ka di, Mayor. No amukla ko maamatay ti asawak. Naimimbag kaya man nga intupak ko dagiti ado nga alahas ko. Kanti ado akwartami iti rupa dagitay ngagtatakaw. Iti kasta, saan da pinatay ti asawak? Carlota. Ngamawanan. Naladawan ti amin. Ngamin, iti day di agundaway. Tsaka mo ti umnong aramidak. Matartaran taak. At daaklatan iti naglemangak. Kasta. Mayor, kidawak ti tulong yo. Matulungan da kami kadi. Tapno matiliw dagiti kriminal. Apay kitinasahan, Carlota. Damat dagiti polis, mang trabaho iti dayta. Sapay kumata matiliw tumatlaang dagiti dakas at tao. Si bibiyag dapay lang nga mapupuuranan ti kararwada iti impyerno. Nabayagan at tiyempo ang nagururay hakin ni Victor. Agin kay ito. Awan pa'y lang. Saan pa'y lang ang nagpakpakita kanya? Kaya't ko asurutan iti pagilian anapanan na. Jakmat ang mo. Victor, kailiw ka una yan. Kailiw kan. Apay adin nagmagdan malagip. Oray lang kumasurat ti patulod mo. Ngamawan pa'y. Ay ayatan ka. Ngamjak ang mo na pudnungay ayatan nagman. Ya! Ya! Ho! Oops.
Hindi talaga, Victor. Wen, Shak. Rina. Kalayo nak ngumay dito iturod. Amang uray kan ka. Kulak na di kan mauray. Agyaman nagtadakan. Saan ka nagsangit? Houston. Victor. Umay ka. Mapantay iti dayjay sirok ti dakalakaya. Ijay tangag sarita. No kasta, napandan, ma'am? Wan, jak ninam na mga umay da doon niya Anita kan Mayor Simon. Malagip ko ti damo anapasamak, Ella. Nga, anya, ma'am? Iti panaglarga bistam. Kat da doon niya Anita kan ti pasurot da amay sa tinakitam. Bayat ti panagsarsarita mi itay. Simkan iti panunot ko. Nga amangan no isudamat ket di ti akin nakam iti panakasirek to'y mansyon. Mama. Wan. Dayta ti simkan iti panunot ko. Kat agtup-tupulak itay Ella. Gaputakala at anagtimbayo ti barukong ko. Kasla kayat ko nga iparupa kadakwada dayta. Anya? Madlaw da siguro ti reaksyon ko itay. Akasladyak magustuhan ti kaadada dito'y mansyon. Isa day chay. Pimanaw dan adakos. Ma'am. Naimbaglaangan ta nakapagtagpulak. Taamangan noan niya kuman ti mapasamak. Dirumbang nga agatap kayo kadakwada, Ma'am Carlota. Wen, gaputa saan nyo mat anapanagnagan, no isuda ti akin nakam iti pan nakasarak ti mansyon. Naimbag ta nakapagtagpul kayo itay, Ma'am. Kano saan? Ang mga noan niya pa'y ti pagbanagan ti amin. Wan, maawatan ka, Ella. Di ka agdanag, Ma'am. Tauray saan da amatiliw dagiti kriminal. Dumtang to ti tiyempo nga agpulluda. Ella. Ipanamnamak dayta kada kayo, Ma'am. Saan amat maturog ti Diyos? Dosaan na dagiti tattao apasurot ti Diablo. Madlaw mo ka di. Ti reaksyon ni Carlota itay Anita. Uwan. Nadlaw ko nga ron, Simon. Kaslot na kayot na nga ibaga. Ngam, di namot nga rod may diretsyo. Tidang nga Carlota. Dinalaam mo, adata ti mastermind. Madlaw ko itay akasla di na kayat ti kadata iti mansyon da. Wan, gaputa kasla data ti atapon na iti napasawak. Kasta ti maawatak, kadagiti na ibalbalikas na. Apay ko mga agatap ka data. Madlaw ko ngamin iti sarita na itay. Kasla da pabasulan na. Mufay kasta, awan tiga po na nga agatap ka data. Sabagay. Wan gayam, Simon. Dumagasak iti grocery. At dagatangak. Sige. Agdiretsyo ak matan iti munisipyo. Victor, ibagaman ti pudno kanya. Ayan ti balayo. Sinapsapul ko ti balayo. Ngam awan mat na sa pulak. Kunam idi nga iti asidaglaan. Ngam awan mat ti makaamamukan ka kadagiti nagdamdamagak. Ha? Nagduduma ti bagbagada kanya. Adanag ko na alakay ti agnagan iti Victor. Adanag ko na anabayagan anatay ti agnagan iti Victor.
Anya? Asino day ta nagkunakan ka na bayagan anatay ti agnagan iti Victor? May sa alalaki ti nagkuna idi kanya. Nabayag ka nun anatay ti agnagan iti Victor nga amuna. Nalapit asak ti di nakamat ti lalaki ako nana. Victor, ay ayatan nak, saan ka di? Wen, Rina. Ay ayatan ka. Nukas ta nga ron. Kaya't kaayam-am mo kadagiti naganak kanya. Ha? Saan pa nga ita? Iti sabalin to agundaway. Anya? Dumteng tumatlang day ta, Rina. Wan gayam. Nalabit ang mabayag manan. Sa tag kita. Gapot ang masapang agsubliak iti trabaho. Trabaho? Wan. Agsubliak iti abroad ko na kuma. Anya? Anya matan? Pasensyakan. Ngam masapol apanawan ka manan. Apay, Victor. Apay, anas ka na pumanaw ka. At trabaho dito ino kayat mo. Asan ka na pumanaw ka manan? Rina. Agtrabaho ka dito asyendami. Wano iti rancho. Data ti mangimaton dito eh. Iso apa nga asim ta sa anak ko nga apanawan. Rina. Victor, nakita ka ang nagturong dito'y hardin, katrabiin. Kaslada pang panunutam. Iso asinurot ka. Auntie Ella. Sangsangpet mo, saan ka di? Siguro, may sala nga oras tinapalabas. Wan, auntie. Sa dino tinagapwam. Ha? Ijay Asyenda Alban? Iti ayan ni Rina? Ha? Auntie Ella. Damagak man kan ka, Victor. Adda na istorya idi ni Rina kanyak. Idi addaak pa lang iji asyendada. At tinagan ti kaayan-ayat na kat Victor. Napanagnakakasikat ti dinakamat na. Gapo iti napagsisilpok nga istoryana. Auntie. Agayan ayat kayo kadi? Pudnuti ko na, auntie. Agayan ayat kami. Oh. Kat ni Ami. Ha? Maawatak idi kat adda nagkinnaawatan tirik na titunggal maysa kada kayo kan ni Ami. Ay ayatan nyo titunggal maysa. Husto akka di, Victor? Auntie Ella. Hanggang apay meten nga agayan ayat kayon ka ni Rina. Kasanon ni Ami? Linipat mo ka din, Victor? Anya ti sungbat ni Victor iti daytanay baga ni Ella. Gagayem, di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon Maikanem Abilin.